Beef. It's beef caldereta. Let's eat our dinner. Sayang may WH. Akin la ba yun? Hello, Jennifer. Miss Jennifer Wright, thank you very much for coming. Isabel. Hello, thank you. Hello, Jennifer. Kulang na. Bamboo. Wala yan. Pamlaya. Dylan, hello. Miss Dylan. Dylan. Dylan.